tialam rusmaida situmorang rap dohot sada yanakon nasida pidda sian huria HKBP Pontianak Resort Pontianak nuaeng nasida maringan di Jalan Sekuntum Raya Perum Sekuntum Golden Resident Blok C nomor pitu masuk jemaat W Tolu tatangnyakon ma asagabe ruas naburju nasida napaduahon keluarga ni amang napaduahon keluarga ruas naposo ima Benny Sutana situmorang pidda huria sian HKBP se Intan Resort Sion se Intan nuaeng nasida maringanan di Jalan Muhajirin Ujung Perum Pila Dayana 2 Blok A nomor 4 masuk jemaat Weksia tatanyakon ma asagabe ruas naburju nasida napaunopon jadwal kegiatan parguru Malua di hari Sabtu 6 Mei 2022 kegiatan ujian tulisan masuk pukul 10.05 di gedung sekolah minggu. Napaduahon hari Sabtu tanggal 10 Tolu Mei 2020 Tolu ujian lisan masuk pukul 10.05 di gedung sekolah minggu. Napatuluhon Minggu 14 Mei 2020 Tolu gledi resik masuk pukul 10.04 di gereja. Napaupaton di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 Tolu naik CD masuk pukul 10.30 di gereja. Dengan catatan khusus nomor 2 ujian lisan didampingi oleh orang tua dan sintua wek. Napapituhon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope namar ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mulai tanggal 24 sahat ro di tanggal 30 April 2020 tolu sadarion saya dilehot tuhat tamadihamu hahipason dohot gajang ni umur hata ni debata tu namar ulang tahun ainung ngadiroro hita sian gom-goman hahulumoni jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana tersurat di Kolese Sada ayat 10 tulu. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 1 sampai 7 Mei 2020 tulu ada di titik yang di-share di tiap-tiap WA group. Pawaluhon hata mauliate pasahaton ni huriat tado mauliate itu sudir ruas ni huria nang naso ruas dope naung pasahaton pelean sigano minggu pelean pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon songoni nang pelean tahun molo adong kekeliruan manang nahurang jelas dititingon boy malangsung dihubungi parhalado di konsistori songoni matiting di mingguta sadarion debatama nama masu-masu sialo. Tapuji matuhata maredehita sia bukuede nomor 10 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian salu naroha ima mangaramo tiaka tiate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras marita salu na manginang. Mulai hati ma di parsaorata di parminggota sadarion minggu jubilate
hatani debata dihita tersurat ma di buku Pesalmen bidu 100 ayat sada sahat ro di ayat 5. Pesalmen bidu 100 ayat sada sahat ro di ayat 5. Hujahom matu hita saluna songonom ma didok hatani debata. Tikting mandokon mamuji Jehovah ede hamauliateon olopoma Jehovah ale sadok tanoon oloi hamuma Jehovah maritehite las niroha robe mahamutu jolona maritehite olopolop boto hamumaon Jehovah do debata ibana juma dihokita jala ibana napunahita bahen bangsona doh biru-biru pinarmahanna bongoti hamuma aka bahalna marhiti-hiti hamauliateon aka alamanna marhiti-hiti puji-pujian mauliate marohamunatu ibana puji hamuma guarna ai pardenggan basa do Jehovah ro di saliling nileleng nado asi ni rohana jala marsudut-sudut do hasitonganna ido sahatna dihita saluna nadong dison amanginang nahina holongan totu dang balua hita sian pengalaman-pengalaman ni parngoluon siganu pahari pasti tidak pernah bisa terlupakan. Gari nasadarionan non cerita honot tama tudongata tik-tik honot tama babua honot tama jalado honot tama songonot do nakingan hami di gereja jala mungkin do honota do oti ate par minggu teh tohema alanina libur do nuaing ikido naneng dohono nadisi dang terlepas hita sian namar cerita antara suami dengan istri, antara orang tua dengan anak-anak, antara opung doho pahopuna, antara hita doho ale-ale sudemai dang mungkin dang mercerita hita adong nahya manipat sedari dakya makatai adong daong pasti makatai do hita muladong hola 2 jom pe hita dang makatai sehali makatai sobinoto bisong debe uap ni ikan itu makana perlu marcerita perlu di hita pabuahon jala perlu apalagi di hita manuku kabar molo suku tu hamuna sehat do hamo manginang amen ni odo peci sehat doa mu manginang sehat puji Tuhan isi rumah kamu sehat isi rumah kamu sehat imah ragu-ragu isi rumah kamu sehat Tuhan debata dang adong nasi siani bana do jalo ota hahi paso jadi perlu do hita manginang marcerita marturi-turian pabuahon mandokon na di bagasar rohatta muladong na mandokon dang rikot dia marcerita mang tudong aku tubuku diariku duau marcerita inna tetak do marcerita guarni amangina nang pehola tubuku diari karena itulah kehidupan kita di dalam cerita di namandokoni mahita pabuahon aha namasa di bagasan ngoluta isena berpengaruh siapa yang menjadi hal yang paling kita ingat dalam kehidupan kita jela aha namasa di hita pabuahonot tamai di bagasan ngoluta gariada mularong jolma molotaboto do adong novel diangkat dari kisah nyata, difilmkan, molo hita menonton, wah, songono do HP,
ngolunati. Dan ada mungkin orang yang berlomba-lomba untuk membuat autobiografi ni ibana, mulai sian na met ibana sahat tuna sukses ibana sahat tuna berhasil. Tapi bagi orang yang bertuhan tidak terlepas, dia pasti akan mengatakan semua yang telah dicapainya itu adalah karena kasih karunia Tuhan. Setiap orang yang percaya kepada Tuhan pasti dia akan mengatakan siana met satu sonariau di batado na manarihon ngoluku dangadong nasing siania manginang. Jala di soma hape parpesalmenon pabuahot tuhita saluhuna. Parpesalmen pemasmur yang menceritakan pergumulan hidupnya, menceritakan perenungannya kepada kita semuanya, asa mandokon mamuji Jehovah. Di pabua pei dang lau mamuji dirina nang peibana nunga tardok berhasil mungkin dalam hidupnya, tercapai semua apa yang diinginkannya, tergapai semua cita-citanya. Alai neneng dohonon na dison marite turpuhon puji ma Jehovah. Jala ubu ma tu minggu jubilate marolopolop tu di batama sadok ale tanoon ninna. Ubah ini doa manginang molo mamuji di batahita yang kita ungkapkan di dalam cerita jalan martiktik kita saluhuna di sima tarida. Ternyata hidup kita tidak bisa terlepas dari campur tangan Tuhan. Siapapun itu. Songono tuaku, songono peau gajang numurhu, di bata dona manarihon ngoluku. Di bata dona sumarihon saluhuna narikot nadia. Adong dison nama balu lobisian 20 tahun. Adong iya isi manarihong ngoluminang debata lebih dari 20 tahun marcerita maho inang tu saluna tik koma bahwa debata dona manarihon ngoluku toho doa penedok niede adong doa mana di surga. Arong namar sahid lo bisian 5 tahun pasti adong. Ale bodo pe mangolu alanyaha di batado na manarihon ngoluna. Di batado pe napalwason ibana mangolu boy marsaor dohot keluarga dohot huria nang hita saluna nadong dison. Ubah ini marcerita mahita amanginang tu saluna akka dongatta. Molo tayengok do kidihuta jabu namar tangga-tangga dope totu di sidu jolma mar cerita kan ido mar cerita akan nak boru jadi lewat ma na tua-tua pasingoton ingok be mulak so tumar parbue tangga ini kan ya tu siamu do PHP tahe mar parbue tangga. Unang rarat, unang sampai mata merdosa, unang dihatai naso rikot, si hata honon, unang ceritai naso di idani mata, unang ceritahon naso binotom, unang sanga manggosip, unang sanga membahe na cik ni roha, ido na neng dohon na tutuan na juli, mulu cerita, unang sampai sanga marparbue tangga. Nadengganima hatahon akan natutusi tutunaima hatahon jala ka persiajaran nadapot parbueni namaripolahon hatani di batama si hatahonotna alai unang atong mercerita holan manaritaon nasi hatahonon aka holos sotorus ayo to dison hatani di bata dison dada laho
mandok asa holan marcerita di panaritao kita, manang di parukilon, manang di penderitaan saluna ngoluta. Unak songonak kana masa mulu pajupang aka menama tua do nama tua. Asalah ceritana torus mahol sonao. Torus ma aka haci ni rohanao. Itu dah. Jadi mulu semar cerita do naujui opung niba tiba tinangi-nangi mai. Sai terus ma haci ni rohanon di dokon. Sai terus haci ni rohana. Sai di pabuai masude. Naso binoto hiado jol mana di hutai gabe binoto songo desi pakna. Sai narohama naso adong goneng haci ni rohani jol ma di beno pukon na rohkime. Itu. Ai sipata hola songoni do hita manginang olo hita marcerita tentang kekurangan, marcerita tentang kesalahan alain waing dipature ma unang maholan taringot tu hahurangan, unang maholan taringot tu kesalahan, unang maholan taringot tu haci ni roha sipa buah honoton bohado nau balgas yani tapa botohom ma dengan bahasa ni di Batam. Ubah ini molo marcerita hita diajari mahita siana sada sahat tuaya opati na perjolo olopom ma Jahoba ale sadok tanoong. Molo marcerita hita manginang olopom ma ima molo tumpe songonom parnguluaku di batado na sumarihona di batado na mangalehon nasa narikot na diaw ida ma bering mageleka lima dita dikot damang mabalu au hatop ale boydo berhasil saluna di batado itu tuh. Jadi kalau kita bercerita pasti kita menceritakan apa yang berkesan dalam kehidupan kita. Ceritakanlah yang berkesan. Karena segala sesuatu perbuatan Tuhan itu semuanya sangat berkesan kepada kita manginang. Masa sangat berkesan. Sampai pada hari ini pun kita harus menceritakan hal-hal yang sangat berkesan dalam hidup kita, yaitu Tuhan de batadona palwasok kita marsaor sahatu mingguta sadarion. Napa duahon dung taulopot Jahoba oloi ma Jahoba maritehite las niroha aum manakingaka indotong maritehite las niroha mekelma las maroha senyumma ailana molo se mutung dak taratto jol mana mutung jol mana las roha do tarattoan itu kan molo niatto jol mana mutung seha do heda ningod do labok hatani be anasul kumyaw molo sehat warwa bono mo rumah sakit tau ini molo menghadapi jol mana namutung itu. Jadi ubah ini do dihita halak Kristen harus penuh dengan sukacita orang mutung asa tabo pangatoyon tabo pangalusita tuna mangatoy hita ini to molo mutung inat tamang at diatoy hamu pei ngamang ako mama ina alangi mesi asa butok ko ina do alem mo lepas las rohana do ngamang ako mama sudah pa nagsulangok ko ho ay to ka ala las rohana iro to alem mo lunga tikinamu tung ibana bah nasoy garoma do kaya manginang ilo dah. Jadi makanya hidup kita harus penuh las niroha itu toh. Hidup orang Kristen iko mangoloi Jahoba maritehite las niroha robe mahamutu jolona maritehite olopolo. Jadi mungkin sejabunan nakingan adong na adugar na namutung molo ngasaha di gerejon senyum ma. Itu kan senyum aja hita kiri kanan jo mangina. Iya senyum. Unang jo mutung jo senyum. Iya cantik bagak baik. Je mula ano siya marmingguon senyum mahita to kan? Itu senyum. Dia tejol mapehita senyum.
Ale unang senyum terus sampai nangadong siat toan ngasih sukuno niya ke. Inu kan senyum mahita to, mulai tojol mas senyum. Senyum. Itu to. Molo didok konan non isi partangyak sakita martangyang ma siya naman jabu senyum atong inata dohot amata. Unang marsi bolangan. Itu. Udah. Iko senyum dohita. Baik siya ni Bapak. Ini tong. Hati yang manginang. Amin. Iya, harus penuh dengan las ni roha. Oloy ma. Jadi akan mangoloy, dang boy mangoloy di bagasan ungut-ungut. Dang boy jolma namutung mangoloy Jehovah. Nangadongi. Las muhape molo mutung dope roha. Waduh, ada bahasa Indonesia ni mutung. Cemberut, ya kan? Cemberut, mutung bohina, lasaha pedakoni, dialo doi, anak kosi, pada dok Messi, olah di homai, tinaro. Alai molo nunga, iko di bagasan las niroha dohita, mangoloi Jehovah, idoma, amin. Kau sesongoni dotong roha, napatuluhon dung mangoloi hita, aha manaikon siollohonota buasa mata uloi ibana alari do daya tului Jehovah do debata ibana cuma di hokita jala ibana napuna hita bain bangsona do biru-biru pinar mahan. Jadi Jehovah do debata unang beta bayan debata nasing unang beta bayan debata nasing unang pola martapa hita laho menciptahon di batata sendiri. Jangan kita ciptakan, Tuhan kita sendiri. Karena Tuhan lah yang menciptakan kita, bukan kita yang menciptakan Tuhan. Jehovah do di bata. Ibana na cuma di hok kita. Ibana na punah hita. Bain bangsona do biru-biru pinar mahan. Dimulai do na biru-biru amanginang. Hita natar do biru-biru adong do perbedaan di biru-biru do habing dakya di do molo di hata bibelon di do habing ni di bata do hita daong biru-biru ni di bata do hita karena molo biru-biru mangan ibana sian na pinasahat ni namar mahani ibana do ale molo pangalahon di habing sudedo di boduti haru rima-rima do sampah pe asal ma dibering matana al tupon idu molo habing ubah ini do dipasangak di batah hita dipartudo sita songo biru-biru do hita tajalo mana sian ibana unang tajalo sian nasing ko sian ibana do hita martangia kita pangido hamuma nalehonok do tuktuhi hamuma na ukapok do Tuhan. Naing mamorah hita, naing marlas niroha hita, naing gabe hita, pangido tu debata. Naing marok kapita, pangido tu debata. Asadong karejo di hita, pangido tu debata. Unang pangido tu datu. Itu toh. Itu dah. Unang pangido tu datu. Unang alaso marokak dope anak konna manang buruna saat tumar 40 tahun toh emak lawa meta tu datuan ninna olah sahat tu datui ngandi buah manuk dibuah musehepeng dibuah muksia kasih bebuanon HP na dapot na holan na dibursikot do inna rona mai inna HP nang marna ro HP ngahuna sebrusuri itu dah tu di bata mahita ro itu to ngamangina molo naing sangapita oloy ma Jehovah molo naing sangapita ulahon hatani di bata di bagasan ngolutna dung natuluy didok mamuse bongoti hamuma akabahalna maritihite hamauliateon dotong digijang ni hata hamoliate ima digijang ni hata moliate ima hamulate itu. Jadi
Bohado maparbuehon parngoluani. Inut tong. Tapasa hamma hamulateoni amang inang. Odo naung di basa-basahon di bata tuaw. Unang makolit ido neneng dohonan na to amang inang. Ala di bata adang makolit mangalehom pasu-pasu na tuhita. Saluhut na do ripas di bahen di bata tuhita. Sikop do asini rohane songon edeta onom ratus sia pulu sia nakingani. Sikop do asini rohani di bata. Sikop pangalehonota do sipata nahurang sikop. Mare de pehita alang haruar suara alang daong. Itu kan? Itu dah. Marminggu pehita alang disiro hatta alang daong. Sudi ma alang. Tapi saya tadokon do unang alang Tuhan asini roham. Itu saya tadokon. Tapi hita alang-alang hita. Itu dah. Alang seneng nilean. Alang say nitarik musik. Alang sayang naing pinasahat. Alang say nitarik musik. Anak songonit tong amangina. Dita pasaha emak. Molom nakingan huber kami pilihan. Wah, lopi opat. Bagakia di lopi nakingan heping pilihan ni. Ina rohana asa maul akasituon makira pilihan na rohana ke. Unang selopiti heping pilihan ni. So tung ilopit-lopit yan nung ngulutay. Ino ka? Ino. Tapasa manadingga tigor-tigor. Asa tigor. Pajalo otamen. Ino tong da. Iko songoni na dinggan naima nampat natapasahat. Tu di bata. Kita tidak mengatakan kita tidak sedang berbicara tentang nominal ya mangandangnya. Kita sedang tidak berbicara tentang nominal, tapi kita sedang berbicara tentang bohado sian pambahenan nadinggan. Heping do satas cara naido nohain. Marhua maheping satas anggo so dinggat do cara pangalehon na. Irutong nain. Jadi ikon di bagasan roha hamulation. Aka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate marohamuna tu ibana puji hamuma goarna. Irutong. Imolonunga di pasahat akan adinggani pasahat mamusi idotong ido namar guar marhiti-hiti hamau liateom bongotima aka bahalna marhiti-hiti hamulatiom. Odo Tuhan natar bainao alai marparbue nadinggam maon di bagasan parngoloku buasa mangina. Jadi kalau kita mungkin cerita kita tentang pengalaman hidup kita, tentang enaknya kita bersahabat, nah di bagasan parngolonon parsatokinan do namangina. Parsatokinan. Baju itu pun sementara, kekayaan sementara, hagabeo pes parsatokinan di adong gojol manunga matua ibana hapi kabe majuluani sudika pin poparanna adong doi parsatokina do sudei ahadona so parsatokina namanginang asini rohani di bata tajahama ayat 5 rap mahita majaha hosa ayat 5 ai parninggan basa do Jahoba iya rodi saliling-liling nado asini rohana dalam marsudut-sudut do hasitongan na amang amang inah mo to hamu akamanami amang dak sudi dopi amang hot dopi cintamu na tinato tinatanise do iya dia tanabi ki hot dopi betul do di bagasa gereja do nengo hot do iya molohot haholong ima
Itu kan. Inang. Dak suri dope sirana duita. Inang. Cinta dope hamu tu amata. Cinta sampai kapan? Sampai selama? Sampai maut? Jedung pisahkan maut? Muli musik? Oh dah. Aina, edang adong na sampai sarupa mati ya ke? Sampai lama-lamanya. Puji Tuhan, mandok mulyati mahita. Hok dope hita aka nama kaholongi amata dohot inata. Cemula sianonan non tiok tangan ni amatai, tiok tangan ni inata, tadok ma cinta dope au. Tuh, itu. Kesongoni dotong dah. Ini lo kesongoni do. Unang bereng lubang nih, nang pilubangon. Unang alani iga beso cinta. Itu kan? Unang bereng keriput nih, nang pekariput tetak dope cinta. Itu tuh. Cinta. Kasih setia. Haru de bata, rodi seliling-liling nado asini rohana. Jok dope hamo manginang rak mangan sa meja makan. Jok biga hali sadari. Tulu hali sadari terus rap do tamata. Betul do. Dang bergabus. Mula kana bergabus annumma tapaturi yake. Itu. Molo hurang hipas amata tetap ma haholongi. Unak songong pangalahon ni artis. Itu kan? Halanadang artis kita. Holan struk amatai ceraikan. Itu. Hola songonon inatai ceraikan. Tidak amangina. Kenapa? Karena kita tidak mengenal perceraian. Itu sebabnya kita tidak pernah bisa bercerai dari Tuhan kita. Ala roh disaliling-liling nado asini rohani Jehovah. Wah, naso pardosa dohita, pardosa dohita. Naso juga dohita tu dibata, juga dohita tu dibata. Naso hiado ita mangulahon nasala najat di adopan di bata, jod dohita mangulahon najat nasala di adopan di bata. Alai manok tong do asini rohana. Oleh karena itu, kalaupun mungkin kita yang berpasangan saling melakukan kesalahan, apoi pasingot, paingot di bagasan halap bohon, di bagasan hatongamu. Meskipun mungkin bukan pada saat itu kita bisa saling memberikan rasa pengasihan, tetapi kita ingatlah haru de bata sai di jalo dope au perdosaon. Lam hita ma sesama hita jolma manginang. Di sido topik ni mingguta sadarion marolo polo ma hamu tu Jehovah sadok ale sadok tanoon. Marolo polo di sido olo polo ta. Ahado na tolo polo pon. Karena Tuhan selalu menerima kehadiran hidup kita. Karena Tuhan selalu menerima segala kekurangan kita. Karena Tuhan selalu menerima kita orang yang berdosa ini. Karena Tuhan selalu menerima kita orang yang selalu melakukan kesalahan ini. Disima marulop-olop tondita. Alai dada marulop-olop gabe pasomalhon mangulahon najat atau mak nulaum terus najaton ai para siroha do debata dak songon niat yang mangina. Marulop-olop dalam artiannya kita takut akan Tuhan yang selalu memberikan kasih setianya kepada kita sampai kita mati, sampai kita habis kehidupan kita di dunia ini. Taulup pemain, taulup pemasaluhutna, marsi tu patangan mahita, marsi jalangan mahita, ala tik-tikonot tama mandokon mamuji debata. Unang mamuji dirita, alai mamuji debata. Amin.
martang yang mahita. Marolopolop situtu do tot dinami. Dina hujalohami pernguluan nasyakoi. Dia bucoko do Tuhan hosami tubungbung ni ganum igung nami be. Gabi mangulu hami. Gabi boy hami mamuji do pasangapon guarmi. Ubaheni ala manoktong do asini rohami. Manoktong matutu Tuhan pamujian nami. Manoktong makasobbanami Tuho. Manoktong mali Tuhan. Unang masumurut hami marparsaoran ala manoktong doho di bagasan ngulu nami. Manoktong maparsaoran nami di permingguan. Manoktong maparsaoran nami di ganup pertangyangan. Manoktong maparsaoran nami di ganup akapunguan kategorial naku bongoti hami. Manoktong maparsaoran nami di ganup keluarga nami be. Jala manoktong maparsaoran nami dohoto marhite-hite tangiang doh pamujian nami. Ubahini hale Tuhan. Sadok ngulu nami on upasatami ma holan lau mamuji do pasangapon guarmu nabadiai. Jaka ruasmu na dibagasan parsahiton pamalum nasida asiro hamdi nasida Tuhan. Dia kana mandalan yaka perubatan kemoterapi doho aka perubatan nasing saiho ma Tuhan nama masu-masu perubatan na di dalaton nasida pasu-pasu aka para medis ma pasu-pasu ma aka alat do ubat nasahat tu pamangan tu pamatang nasida nang songoni dia kana di bagasan dodok ni pikiran aladong si taunon nasida parukilon palua manasida palupang marohana sida siani saluhuna asa rap marulopolop to dinami alaho Tuhan napamonako kami ubahini amang nung marulopolop hami ala taba hajongjongan ni huriami ima di pos pelayanan di wik onom toktong maho Tuhan na mangaleo na sini rohami saya manok tong ma perminggon nami di si asa tu ari-ari na mangihut gabe huria nagok nasida asa boy di si Tuhan ika akap gabe inganan nyaka ruasmu na mamuji do pasangapon guarmi marhite nakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuho amin. Tapuji itu hata marite edi nomor 357 uhuk ma tapasahat peliata.
Martangnya koma peliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami nadi banu agijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan. Dohot nasau libasa na mauli utus. Hupa saat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.